Hello everyone, phungka hamza tono no te hello hello hamsa philo no nani YouTube channel o tapo ngange thuma busai bigor sono khai sakai যাও ka অনেক দিন পরে তিনি বসে নিজে বুকুক বাই ভিডিও খাইতাও যে পারা ফাইবান হইতে কংগরে এঙ্গে খরাং খরং ফায়া বয়স্কা বারমাং মা খায়ো খরাং রজ জাং থামাই কে কংগরে নি বাগে আনি বসকাঙ্গো হিংগে কে আসুক যাক যতন পালকে সাতুঙ্গো আজুক লাইজাক ফুঙাই সিরি ইয়াঙ্গো হিংগে তে কে মাগনি চলা Tama. Dah yang ada dia post dah. Hena sih menai. Dah baju yang. Nai di tabuk nge suara pal khai selfie rok na halai tong layo. Video rok khai lai. Tabuk hingi yang go guria wan chalana nayo pal khai hingi yang go kuria koni pe kya logi go tongo alu mustang bai deros baja. Tabuk hingi chana baga atuk lai khai ko chalai tong lai ka. Bai song ke song joto tongo. Naidi baksa ke nokla achuk jak yango hinke ani bulo kiting gari maka honi teisa tong jagai tong jau ka gari maka ka hanke pura khusing suku bo naidi tabuk ge drive rok khaina nayo bo okloko tabuk ge bini mama bai thunglayo gari bising haboi ti botol lok bai kar chal di ko ke botabo car drive khaina no nai kungi koi ka bung naidi bo buino rok nukta chalok mani hinge bo drive khaitiro bor hine nai thok mani da ini sih kita lumah hamsi bo lumang yang onai di pia cikon chong borong ni bano thangai tesa arong itu layu ka puthi kebang ma khai tini ingke rabat sit naman dreo si luklai tak mar sai khai borok phunga thanglai mani kumui masa kusi masa ingke te pia cikon masa ka thanglai mani tak sok phai leu rong ya kon nei iko yango ingke monai song phai sok phai lai ka nana songro thanglai mani borok kam nangai ingke ko sok phai lai ka tabuk hingke pal baksa ke sini pukuri wa aram laina bagai nongkhalai tongo naidin rok nugui mangkana sini whole family thanglai tongo tolawa aram na bagai hingke yang ke hingke tamjani sai tongmani o time bo ang ani dol bekok sai tongmani hingke video wa sound se phailia haini bagai boys ka barse khai marisuo omo hingke ani kakani busla botini no first time ani blog of hayo hingke ko batabu no samani no ta hingke okhrang phailia ai ko bo samani tabu goro angge tini no bini blog of first nukjago ang bini manai hini sai tongmani phailia khorang afro ang andol bekok sai tongma bagai andol bekok sapro video khaija katang hingke yang ang manai no sung tongmani aram na daram nang ta hini hingke baram nang ta go hini sao khorang se phailia khorang phaiani bagai interest nang liata hingke tabuk ngangke nongkholai kai ko aram nani bagai nai to dinoro paya sakjora aidi tabuk ngangke tuya hablai kha kesang jalai tonglai kha joto no kesang jalai mani hadna chale taklai yango abo rom nani musung taklai hingke tabuk hingke kumui bai pia cikon solai tongo hingke bai songke rugi tongo hingke yango kaisa manja khatiar pua tabo hingke ektan paikha naidi kaisa panse a phaile oro abasa mang se phayo ketal abasa piyok ja kotor hingke mas manjaya borok kahamke borok laya hingke ba te borok manja sine ba yang pia cikon bai kumui simi se phan khiwi solai tonglai yang rognai rok ma saphana phol khaya yango hingke manai te masa telpua man phaisa okhanai di tong jagi tongo amarom khai hine di telpa kaisa mani paikabo yang hangge te masa abusa manjaka heba narli abo abusa borok nai dia latang thanga tabo hanggai te ekkan dilai tong ayang bujugo nai di nok nubi mangkana o tabo hangge bini yakung ko tamjana anang dika punai di kobrom mi tong bonok nubi mangkana ba kotoma amani paika nai ki Mani khela. Mani khela. Aro sudah kurung no. Tabuk hingke te masa amanja khayango katla kotoma bairong mitu faika naidi omo hangge motamuri tolkha thajingo kekiman ma hingge tikisa cikon omo hingge tikisa kotor ma naidi amsok siman kho je 2-3 tan dimani o ko te fisung bar barang ya Latiero. Ikmo latiera. Mas den khaba. Mulai tiga semua dan kemana? Tabuk hingke sini pukri wa jal sabaya ko bai pikoto soni pukri wa tesa phailai jao kha jal chona hine hingke pikoto soni pukri ke sin pukri ni sakao hingke oro bo amanja kha naiti no nugi ma khana oro bo katla no manja go sinago bo katla no manja go te alka hingke mas manjak liya tini tamjani katla mang semanjak tongchua tabuk hingke di boni mai chalai khai ko yango kai song bai song komui song naidi chalai tonglai bo palkhe mai ang hingke di boni mai tini chai pai khabar ba baksa chalia nadi tabu hingke mairok chalai bayei kwai chalai na bagai yango kwai tanglai tonglai ko kai hingke kwai tanani market no hamsak so
kwaitani tongo bo kwbangma khaiui hingke kwaitan tutui kisa misa gobrok relai tonglaio oro tabuk hingke sarini jora palkhe gate bairo bujalai kok salai tongo yango family kaisa naidi borok kwbangma khe bujalaijak kok salai laimani mar soringlai tongkha oro pura gele gele kok salai mani naidi tabuk hingke kwkui bike chalona naio kwtal kwtal rungdro bwla hingke bike chalona rok pura muchungo tabo haini bagui iko chalona nai tongo ma chalu hini hamjagui tongo hingke bo kumui ni bike chalok tongo tabuk naidi thangtika yango te masa hingke gari chalokna naijagkha yangbo gari srungjak agi hingke chalogya balogui tongo hingke tabuk chalokna nai tongo naidi chalokna nai tongo bo tabuk kirijagui bo tongo chalogya balokha haini bagui thangtika hingke tabuk hingke teisa turn khai tongo naidi aram nangjagui tongo chalogya balogui chalomani tabuk hingke borok thangna naikha nana songni nogo teisa hingke abono tasarok relai tongo mani Tata. tada Con. tada tada Ha bài tu. Chị con. Đi cái này cùng ơi. Ha tấm này. Cùng ơi. Nè, khám lấy nè. Đó có cái. belum niat ya yango hingke tok rathana bagai rom tui phaija laibkha otok ni bipot tongpho pikodo sawo borok nogo thus thuya buhang saka mang si thuagi mayo mangrum bai warjagui nogo thus thulia po buhang sakan si rom tui phaio otok no hingke tabuk hingke sogaya konui karaklai tongo naini tini maislam samani hojom mulia ta kharma singsa je para phaimani gorom mangsini tongsio tok mangsi rathalai tonglaisio yango hingke tabuk tok bahan pengya konui soup ready ka hingke tabuk soup nanglaina nai tonglaio